Daha vakit vardı Artuk Bey. Lakin sen evladım için erken doğar dersin. Başına bir zeval mi geldi? Beyim, gönlünü serin tutasın. Evladına hiçbir zeval gelmemiştir çok şükür. Halime Sultan'ın üzüntüsü doğumu tetiklemiştir. İnşallah saatle evladın doğacaktır. İnşallah. O Noyan iti kardeşlerime ilişmenin bedelini ödeyecek. Halime Sultan nasıl kardeş? Doğum başlamış ağabey. Ne dersin Ertuğrul? Halime'nin heyecanı doğumu hızlandırmış. Tüm bunların sebebi Noyan'ın ettikleri midir? Ertuğrul, de hele kardeş. Nasıl oldu bu iş? Dündar ve Yiğit'in obaya döneceğinden haberi vardı Noyan'ın. Ne düşünürsün Ertuğrul Bey? Kimden almıştır haberi? Onu bilmem. Lakin birinden destek aldığı aşikardır. İkisini de bulacağım. Noyan'ı öldüreceğim. Yemin ediyorum öldüreceğim onu. Ağabey, Sungur Tekin Bey'im, metanetini koruyasın. Celallenip hareket etmeyelim. Nefeslenip öylece düşünmek lazım gelir. Kardeşim o itin ellerindeyken düşünecek ne var Turtekin Bey? Gidip onları bulmak zorundayız. Noyan'ı bilirim. Dündar'a kıyacak. eğer canlarına kıyacak olsaydı oracıkta alırdı canlarını. Bu kadar rahat nasıl dersin bunu Ertuğrul? Fırsatı varken neden yapmadı o zaman ağabey? Oyunun içinde oyun vardır. Dua edelim ki dediğin gibi olsun Ertuğrul. Sen benim buraya neden geldiğimi bilmez misin Saadettin? Benden Dündar'ı nasıl istersin? Senin için şehzadeyi aldım. Dündar benimdir. Bu gece ölecek. Ceset de obaya gidecek. Dündar'ın ölüsü yalnızca bir mezar doldurur. Lakin yaşaması daha kıymetlidir. Sana nice yeni mezar açar. Lanet olsun mezarlarına. Neyin peşindesin Saadettin? İki obada hakimiyetim altına girmeli. Bana güvenmeleri için Dündar'ı bana ver Noyan. Hakimiyetinde sen de batasın Saadettin. Senden de, oyunlarından da usandım. İntikam almak istiyorsan sabretmeyi öğreneceksin Noyan. Hem ben olmayaydım, o iki çocuktan haberin dahi olmayacaktı. Tavuk kümesine bakan tilki gibi uzaktan bakıp yalanacaktın obaya. Sana çocukları verdiğim gibi kümesinde kapısını ardına kadar açacağım. Beni çağırmışsın beyim. Geyikli'nin yanına gideceksiniz. Bir süredir Noyan'ın inini arardı. İz sürüp bulacaksınız o iti. Emrin olur beyim. Abi, biz de Alpleri alıp ormanlık, kayalık demeden her yeri alt üst edeceğiz. Ertuğrul Bey, sen Halime Sultan'ın yanında kal. Biz gereğini yaparız. Turtekin Bey doğru der Ertuğrul. Sungur Tekin Bey, bütün Alpleri aramaya